Puliano Kapang Tahote Bongsong Sini Kok Tibini Kok Tomato Lamsoko Kok Tomarongka. 29 Kisnopur Bidansabani Bisingo Khobjak. Nunachara ADC Village MONTANG KAMIOनि Lukurok. Sal Kabangma Romboi Borok BJP Party Wo Borok Samung Tangai Tongmani Piaba BJP Party Samung Khai Tongmani Yagolo Piaba Mungsarlia BJP Sarkar Lukurok no Haine Bagino Tabok Lukurok BJP Party YAKARWI TIPRA MOTHAनि Bana Romkha Tini 26 Nukongni 130 voter PHAIKA TIPRA MOTHA o Kha Kasang Baikhai Borongni Lamjagoi Lamsogoi Naharka 29 Kisnopur Bidan Sabhani candidate Borongona Mohendra Deborma tai Logio Tongo EM Komol Koloi tai Logio Tongo TWF ni Gita Deborma tai TWF ni Ati Jomatia tai Manjaka YTF TWF tai Tipra Mothani Joto Adang Song Manjaka Tini Ojoin Purungrambo Abunongkha Lukorona Harmo Phaine 2023 Bidansabha Sangmariwo Andhra Samari Board Dinani Bagai Boro Tabung Halaija Tipra Motha o Haini Bagino BJP Party YAKARWI PHAIKA BJP Party Tongpuro Mungsa Malia BJP Rongthani Phiaba BJP ro Saitongo Double Engine Sarkar nei Double Engine Sarkar ni Saitongmani Yagulo Phanose Boro Mungsa Malia Tabo BJP ni Yago Haini Bagino YAKARWI PHAIKA Boro BJP Party Tini Tipra Motha o Naitone Chini Koktem Bisinti Omang Plino Media no Chini 29 Kisnopur Bidansabha bai khobjak Montango Chini Nunabisi Dottomol Sampara o jaga Chini Bubagran Naharmona Hamjagoi Chini Greater Tipralena Hamjagoi Chini Takhoktai Bukhokchong BJP YAKARWI Tipra Motha Bena Rom PHAIKA 26 family 26 family voter rangkha 130 voter o jaga phaimanjak PHAIKA Chini Honorable EM Sir Komol Koloi tai phaimanjak PHAIKA Chini Madam Gita tai phaimanjak PHAIKA Chini Madam Pavitra Bhakti tai phaimanjak PHAIKA Madam Ati tai Chini o jagani Ramthing Hilima Molchom Chini District Vice President tai Chini o jagani Da Pawan Chairman tai kabangma Chini leader borong naikol mungbaino borong ni tuidul mungbaino o amchani o lukurong borok hamjagoi Tipra Motha no borong tuidul mungbai borong suba hamjagoi Chini Khokchong yang nugui mantong hono norok Chini Tipra Motha Bena Rom PHAIKA angkai angapun sana musungo phaidi norok je jara phayarok jotono phaidi जों one last fight no bubagrani imang Chini Tipra sani thinang bubagrani naikol mungbaino जों Greater Tipra land siramnai hainai Bidan Sabha song mariwo ama haikeno je 26 tariko je board dina tongmani salbarya Tipra Motha o joining rimani BJP CPM IPF jotono YAKARWI phai tong thamsan mariwo ang bubagrano abon sanamo sungo tai Tipra hasten chin lukurno जों jaskapano 29 Kisnopur thun sara Tipra o je Tipra Motha khanyeng thun जों jotono bubagrano joy khlainai Chini o seat kabangma je 41 ta je constituency tongmani जों jotono bubagrano YAKARWI ne kaplai board bai hambai Nini Mungkai ani bumung Mohendra Deborma Nang Bokon Disi ani 29 Kisnopur Bidan Sabha Para hake ani parase oro phaimani ang thangnai 15 bochoro muino oro phaibro oron thuja orono orani jaite gusti mangse mol somphano koloi bai mol somchungoro joton jaite gusti mangse hake borokna ang kokhono oro ang edisio boot pass khai oro iye mongoi tongphano ang borono kokhono pressure ya norok jaite gusti mang borono tam sanani norok bujioi phaika hake norok salse Tipra Motha hamjaknai bubagrana hamjaknai to phano norok phaidi tini phaidi khana phaidi ni borok no kokhono ang pressure ya eke borok tabo bujikha bubagra bai tini Tipra Motha ni party bai kubuni party ni difference tamo abo kherlaimani tamo abo borok bujikha borok bujioi chini takhuk bikesong Chini Romeng Song jotono borok uram moro borok sanai जों salainai जों kok salainai जों borok thangnai tal sarumui borok wai kabangma borok kok salaika meeting khelaika yagulo borok tini Tipra Motha bai bubagra bai pal baksa himlainai जों bai pal baksa himlainai ni tini oro dottomol sampara oro family asuk bangya actually oro hake bepagi 9-10 family siu kuchuga total tini to 26 o tolani bai akabai 26 family ni 130 voter PHAIKA belekhen kha tong thoka hake ke obono jotono thamsa tonglainani jotono pal baksa tonglaini o PHAIKA no tabukbu
BJP hनै tongnai rok tabobo IPF tin tongnai rok chung bujiya chung buino se phandana nayo o chini boot adhikar chung buino rikhangke buisi phanmannai chung phanmaya chungno rikhangke bubagrana rikhe tabok takhuk Mahendra no kaplai khaikengke chini bubagrani phan kaplai engnai tini norok nukhona bubagra Kalyanpuro bahaike kapka sara mat kuplung ha butheblai TIPRA sorok girok laisi kablai su chung mathagi manlai lia asuk kablai pen bubagra asuk kabai kok saka kebono chung burui salahdi wanjui police murugui tongnai chungno murugui tongnai aborok ponto se tong melaya ka haino wow kablai su CRPF rok ponto se kablai su asuk bubagra chini bagai kok kesar ka bo TIPRA sono thansang di leader mili ang marok thansang di ni bubagra kok samane chung tini belai khan kha khamjak belai khano khanang da takuk tai bukuk song jotno kok kesar nai phaidin rok jotno phaibe sidi tabok tai kubun MOTHA tongoi mungsa chini man mari kre bubagra o paithak ni chobaono chung thansa khai choba khaile ne lesine obon kobok mong norong ni thani hambai bubagra ki jai nang je BJP party yakari je TIPRA MOTHA tini banaro mane uddesho tamgui nang TIPRA MOTHA tini ma phaika eba nang BJP tongtom tamgui ma phaika nini nahar mungbobo angke sar ako age to ang BJP na tongo ngai ang chung to ko counting ni ambai ta chin ko chin chung khena bobesta ko chin yaro ke tuiro karo arenai nei age saman kokta ngai tabukti jara ko tibu manya ngai karen nobu manya sini bro ngai amai ke amai nei ngai abono chung raja no hamjagai sini bro no jai khenai ni sakabo in boni dol ose chung thangsinai khenai ma sakata bosu phaika nongni dol tini sini dol Hainai to ang asik saya sabis pare barang. Asik cari samai ne ya sakara de nini nahar mungbobo ang kheno romaya hu romaya ambak ye PJP ang 5 bosor letung bijaha mang tung yam phe nai abono mai jaya mai nai nyomaya 5 bosor tak ka thambak ya bong ye ya karya ro de sim phaija nono jagani je BJP ni je o jagani MLA sabo aron de aboke otul de burma otul de burma nongni or pha phaibo bongwai hara wai siro phayo o je board ni sekang board ni skale phaika ya tak ke nam jana je Bidhan Sabha board ni sekang thangnai bosoro phata phai o je 18 phaya abo pho pai ni mani koplai ni ya golo pha phaika abole phayo koplai ni ya gole tam kok salang no no ba ba mai nai na walai nu khung sek chang to omle ari chawo ingka ba ju se tumba walai se khau se tumba ta ho pile ri se walai bai tung ha jot to no phon u tham le ha baro pandi jot to nu le ka o bo montan to lang khe chi song ha sor ki ham pailani ngen nang tabu bubagrani thansani marino hamjagei nang bubagran logeo phaika phaija tini siming tini ni sinyo no nini mong kai khondela nini kaming kai ai khe sorki para sorki para ham paila onda